chehˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Chi teˇ shiˉ htawˇ kaꞈ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon, a hkaw-anˬ k'awꞈ g'a ve htaꞈ pa taw leh awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon hkawˇ yaw piˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ-a shaˍ. Tawˇ naˉ ve liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 3 kaˉ naˉ ehˉ 6, nawˬ hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, yawˇ nawˬ htaꞈ cawˇ ve yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu taw chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kanˉ te ve htawˇ kaꞈ, ceˇ G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ beˆ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ le. G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ k'o, ceˇ ngaˬ hui htaꞈ le cawˇ ve yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ le, tawˇ hkawˇ ngaˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh chi teˇ shiˉ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peu teˇ maˬ chi aˬ ma le k'oˆ k'o, dawˇ law kuiˬ g'a cawˬ ve yoˬ ceˇ. Dawˇ law kuiˬ. Roˉmaꞈ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 12 kaˉ naˉ ehˉ 12 awˬ hk'aw lo, dawˇ law ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ-oˆ. Tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ yeunˇ hkanˍ chehˇ-oˆ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ-oˆ le. Dawˇ law ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ tuˬ awˬ pon le, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ, yeunˇ hkanˍ chehˇ puiˉ tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ k'oˆ ve lehˬ le, chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Uiˍ jaˇ ve a naˍ g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ ve dawˇ law kuiˬ lehˬ le, a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ cawˬ chehˇ ve chaw naˬ leh, dawˇ law kuiˬ mehˉ k'ai ve dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw naˬ chi nyiˇ g'aˇ htaꞈ tehˆ a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, dawˇ law kuiˬ cawˬ chehˇ sheˍ ve chaw naˬ lehˬ le, yawˇ ve a naˍ chi haˇ vaˇ vaiˇ na vaiˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh le, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ le, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ k'o, a shaꞈ kaꞈ maˇ teꞈ g'a-o lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo a shu htaꞈ g'a dawˇ law tuˬ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ g'a dawˇ law tuˬ ve yoˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu ceˬ g'a te chehˇ htaˇ le, ponˬ tawˆ e gaˇ jaˇ. Ponˬ tawˆ e tuˬ awˬ pon yawˇ hui chi awˬ dawˇ law ve yoˬ le. Yawˇ hui ve dawˇ law ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ le G'uiˬsha chi a hk'e le maˇ hpehꞈ tcuh lawˬ le. Yawˇ hui ve dawˇ law kuiˬ chi lehˬ le, G'uiˬsha lehˬ le yawˇ hui htaꞈ dawˇ law kuiˬ awˬ suhˉ teˇ maˬ k'awꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ le ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, venˇbaˆ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve venˇbaˆ ponˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ le ngaˬ hui awˬ pon dawˇ law kuiˬ hpehꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ co-e le, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ law kuiˬ mehˉ chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ htaꞈ dawˇ law ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law tuˬ awˬ pon loˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ le, G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law k'o, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ k'awꞈ cawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law ve chaw lehˬ le, awˬ g'aˇ awˬ suhˉ cawˬ leh le, a shaꞈ kaꞈ le awˬ suhˉ a shaꞈ g'a teꞈ k'ai tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ lehˬ le, 42 hk'a gaˬ awˬ maˇ caˇ caˇ te chehˇ g'a ve yoˬ. 32 hk'a gaˬ iˉ kaˆ maˇ dawˬ dawˬ te chehˇ g'a ve yoˬ. 8 miˬniꞈ hk'a gaˬ mvuhˇ haw maˇ cawˬ cawˬ te chehˇ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ce, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ k'o le, 1 miˬniꞈ e ceh kaꞈ a shaꞈ teꞈ maˇ hpehꞈ, a shaꞈ maˇ teꞈ g'a k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh le, ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ cawˬ tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ leh, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi a ma le k'oˆ k'o, mvuhˇ hpeꞈ lo chiˇ nyi ce. Miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ le, ngaˬ hui miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ sheˉ lai leh, mvuhˇ naw mvuhˇ miˬ htaꞈ chiˇ nyi tuˬ leuˇ chehˇ k'o awˬ pon maˇ hpehꞈ. Mvuhˇ naw mvuhˇ miˬ htaꞈ maˇ chiˇ nyi k'o kaꞈ, a seˍ maˇ piˍ k'ai g'a le, maˇ hpehꞈ g'a lawˬ le. Ngaˬ hui yaꞈ k'aw juˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ hawˉ lo ceh tiˉ nyi leh yaꞈ k'aw juˇ k'o leh le, ngaˬ hui mvuhˇ naw ma hk'aˬ hk'e caw caw daꞈ ve, hk'aˬ hk'e caw caw uiˍ ve, hk'aˬ hk'e caw caw k'ehˬ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ g'a. Chi htaꞈ pa taw leh le, ngaˬ hui mvuhˇ naw ma lo chiˇ nyi puiˉ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo le, miˬguiˬ mawˇ jeˬ htaꞈ ceh tiˉ awˬ g'aˇ keu leh g'aꞈ ca chehˇ laˇ, co caˇ chehˇ laˇ le. Chi hk'e le co caˇ chehˇ ve k'o leh le, ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi tuˬ leuˇ puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi tuˬ maˇ leuˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 19 te 21 awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ ve mawˇ jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve aꞈ kehˉ, mvuhˇ naw mvuhˇ miˬ htaꞈ sheˉ lai tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh le, yaꞈ nyi yonˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi puiˉ tuˬ awˬ pon, mvuhˇ naw ma lo chiˇ nyi puiˉ tuˬ awˬ pon loˍ jaˇ k'oˆ leh, nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ chi a ma le k'o k'o, maˇ daꞈ ve htaꞈ jaw k'ai-oˬ ce. Maˇ daꞈ ve htaꞈ jaw k'ai ve awˬ hk'awꞈ nawˉ lo aˬ htoꞈ ma g'aꞈ laˬ ve le k'o k'o, daꞈ ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon g'aꞈ laˬ ve yoˬ le. Maˇ daꞈ ve htaꞈ jaw k'ai k'o, daꞈ ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ cawˬ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi co-e le, miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Teˇ kaˬ le le lo le, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le, maˇ daꞈ ve tiˉ uˉ peunˍ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e le le, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ le ngaˬ hui jaw k'ai tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Nyiˇ Raˍsaˍvaˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 7 ka naˉ ehˉ 14 awˬ hk'aw lo, yawˇ hui ngaˬ geh bon lawˬ leh, a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve k'o, ngaˬ yawˇ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ leh, yawˇ hui ve mvuhˇmiˬ htaꞈ k'awꞈ uiˍ la daꞈ la piˇ tuˬ yoˬ. Maˇ daꞈ ve htaꞈ jaw k'ai ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha chi awˬ na yuˬ ve, bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ ce le, mvuhˇmiˬ htaꞈ k'awꞈ uiˍ la daꞈ la piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh le, ngaˬ hui lehˬ maˇ daꞈ ve htaꞈ co caˇ leh jaw k'ai tuˬ awˬ pon loˍ jaˇ k'oˆ leh, naˍ baˆ shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Naˍ baˆ awˇ maˬ teˇ maˬ ma le k'o k'o, haꞈ pehnˇ ve nyi ma taꞈ ce. Haꞈ pehnˇ ve nyi ma chi awˬ le ngaˬ hui taˍ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le haꞈ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ haꞈ pehnˇ ve nyi ma chi awˬ taˍ nga tuˬ awˬ pon haˍ jaˇ lawˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htawˇ kaꞈ le, canˇ paˍ htaꞈ haꞈ-oˆ tehꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ co-e nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui ve yehˬ hk'aw maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le, haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ chaw ceuˬ ngaˬ hpanˍ shaˍ k'oˆ leh te chehˇ maˇ g'a le. G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh chaw yaˇ chaw chaw co caˇ leh haꞈ pehnˇ ve nyi ma taˍ puiˉ tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ leh, naˍ baˆ awˇ maˬ awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ naˍ baˆ ngaˇ maˬ teˇ maˬ chi a ma le k'o k'o, dawˇ nawˇ-oˆ ce. Liꞈ hpu hk'aw lo le, a shu teˇ g'uiˬ htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu hk'aw lo, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ ehˉ 6 awˬ hk'aw lo le, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ kanˉ g'a te htawˇ kaꞈ ce, G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ peu g'a dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha beˆ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi hk'e le ve G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ peu dawˇ nawˇ k'o ce, ngaˬ hui htaꞈ hteˇ ve yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui lehˬ le, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te htawˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh tuˬ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh le, yaꞈ nyi yonˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ na lo k'oˆ k'ai taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ le, dawˇ lawˇ kuiˬ cawˬ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui mvuhˇ hpeˍ lo chiˇ nyi puiˉ tuˬ loˍ ve, maˇ daꞈ ve htaꞈ jaw k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve nyi ma taˍ leh le, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ tuˬ loˍ jaˇ k'oˆ leh, yaꞈ nyi teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ nawˇ chehˇ leh, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ uˉ peunˍ nyi haꞈ shaˉ la chehˇ ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh teˇ shiˉ peuˬ teˇ shiˉ nawˬ sheh yuˬ haꞈ shaˉ ponˬ laˇ leh, chi teˇ shiˉ htaꞈ kaꞈ nawˬ k'awꞈ g'aꞈ mi tcuh laˇ ve htaꞈ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. A pa G'uiˬsha-oˬ, chi teˇ shiˉ htawˇ kaꞈ nawˬ ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ k'ai peuˬ. A pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ dawˇ nawˇ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon A pa G'uiˬsha bon naꞈ laˇ. G'a kaˇ k'ai taˍ peuˬ ve bon maˍ hkawˇ ceh tiˉ maˇ heˆ leh, g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ce yoˬ tawˇ yoˬ puiˉ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ bon te laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo A pa G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ.